Pesoal, N ka ten ténpu txeu, nton N krê ben fala ku nhos un koza mutu inpurtanti ki é tudu kes atakis di ekipa di Nuias i Julion Correia Varela i Rui Semedo. Es faze Francisco super homem. Es faze Francisco super líder. Nhos compartilha nben mostra nhos tiro ki es da na ses cabeça. Gentis, si ten si ten político cego bai ti kes políticos di Cabo Verde. Francisco ka meste nen faze kanpanha más. Odja kuzê ki es faze. Djentis, nhos konpartilha rápidu pamodi N ka ten ténpu txeu, pamodi N ten un konpromisu. N krê fla kada un di nhos li si Tudu mundu ben konpartilha. Nuias Silva, Rui Semedo, Julião Correia Varela, es faze Francisco super-heroi, super-homem. O homem, se Francisco staba li, es poi Francisco la di riba. Gentis, kel-li é gravizíssimu. E, gentis, nhos konpartilha es live li, porque kel live li é um live muito forte, mas muito forte mesmo, porque Francisco Carvalho, Francisco Carvalho dja ganha, dja ganha Cabo Verde. Djentis tudo mundo pa compartilha es live li. Tudo mundo pa compartilha es live li. Porque Francisco Carvalho dja ganha Cabo Verde porque e merece. Agora ses inimigo fazel mas forte. N sa ben mostra nhos diferensa di Abrão Vicente, mpd, na autarkia ku dentru di PAICV, dentru di se kaza. Mos, ten pulítiku ki é segu na mundu propi. Djentis, nhos konpartilha o másimu pusível pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pamodi kel-li Kel-li é maior li ki N ta fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi é ignoranti a sériu própi. Nuia Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo, anhos ka ten kabésa pa nhos pensa, mo. Anhos kuzê ki nhos faze? Francisco gosi li ta faze un un live pikinoti ta spludi. Francisco ta faze un publikason tudu mundu ta junta. Aí nhos poi Francisco. Aí nhos ki poi Francisco na puder. Tudu mundu kompartilha, gente. Gente, pa tudu mundu kompartilha. Pamodi si ten algen ki é nosenti go, nhos é nosenti própi. Ma N ta ben mostra nhos go diferensa ku kel ki ke ku Abraão Vicente. Gente, pa tudu mundu kompartilha, tudu mundu kompartilha. Tudu mundu konpartilha pamodi di kel-li nunka nu odja na nos vida. Di kel-li nunka nu odja na nos vida. Kabuverdianus i kabuverdianas, nhos konpartilha es live li pamodi kel-li é bonba ki N sa ben mostra nhos. Nunka nu sabia ki ki nu ka meste nen kansa kabesa ku fazeba kanpanha. Ami kes tudu tenpu ki N fika ta faze kanpanha li, N ka tene nesesidadi. N ta xa Nuias ku Rui Semedo fazeba ses sima es sa ta faze Francisco la. Anos kuzê ki nu ta fazeba? Kuantu más es ataka Francisco, más algen djunta na Francisco. Anho nhos lansa sukra na txon, moska djunta. Anhos é kela ki nhos faze. Nhos ka ten noson no ma. Ma djentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha o másimu pusível, purki di keli nunka nu odja na Kabu Verdi. Djentis, dja nhos sta tudu ok? Dja nu sta tudu ok? Para, inda sta falta-m otu lugar pa N konpartilha. Nhos konpartilha, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu. Vídiu é kurtu, N ka ten ténpu txeu oji. N ka ten ténpu txeu. Tudu algen skrebe i konpartilha, tudu algen skrebe i konpartilha, tudu algen skrebe i konpartilha. Pamodi Francisco, gósi li ki Francisco sta la na altura. Si Francisco éra águia, Gósi Francisco dja ba lua. Francisco sa ta ba toma lua. Pamó Francisco di manera ki nhos projeta-l di kela nunka nu odja. Abo ti nhos nhos ka sa konsigi deta noti ta pensa na Francisco. Anho nhos poi Ulisses tanbe ma duda abo kel si nhos ka para ataka Francisco Carvalho nhos eli si ka kudadu mi ka sina undi nhos ta para pamodi ka meste ten ileison mas na PICB ka meste faze ileison gente nhos konpartilha nhos konpartilha o máximo possível porque nsa so ta konpartilha nhos spera li nba ta konpartilha pa otus página Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, pamodi N sta ta ben mostra nhos un kuza mutu inpurtanti. Francisco Carvalho dja ganha Kabu Verdi, primeru ministru di Kabu Verdi. Nuias Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo, obrigadu pa tudu kes disparati ki nhos faze. Nhos obi pa tudu disparatu ki nhos sa ta faze. Gentis, pa tudu disparatu ki nhos sa ta faze, pamodi Francisco Carvalho, nhos obi li, Francisco Carvalho dja ganha primeiro-ministru di Kabu Verdi. Anho nhos da Francisco guvernu. Anhos kes tudu leviandadi li, nhos ka sabe na undi nhos sa paraba. Dja nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos konpartilha o másimu pusível, gentis. Nhos konpartilha o másimu pusível. Xa-m N kumesa live li pa nhos intende kuzê ki kontise. I Abraon Visenti, Abraon Visenti kantu e konkore ku Francisku, el e konkore na nomi di guvernu di Kabu Verdi. Abraon ka konkore pa el mesmu, nau. Guvernu rinka mais di 500 mil kontu pa da Abraon, pa Abraon pudi konkore. Nhos sabe tudu kel dinheru ki MPD, ki MPD invisti na kanpanha Vamos Tomar Praia, kustu ki kustar, nhos ten sentidu di kuze ki MPD faze? Nhos responde li, gentis. Gentis, nhos ten sentidu di kuzê ki MPD. Nhos responde-m, nhos ten sentidu di kuzê ki MPD mete dinheru, injeta dinheru pa distrui Francisco? Nuia Silva ku Julion, ku Julião Correia, ku, ku Rui Semedo. Anhos governo ka pode ku Francisco, agora anhos. Anhos ka tene kabesa, não. Mo eli ten algen ki é nosenti, é nosenti propi. Agora, kuantu más nhos fika ku nhos dodisi, más nhos sa ta pintxa Francisco pa frenti. Agora xa-me mostra nhos kuzê ki ta kontese. Di bu mãe. E na, oh, António Freire, dispôs des dinheiro ki es da, oh, António, ah, não, mate. Gente, xa-m papia ku nhos un koisa li. Kuantu más nhos ataka Alex, Pamodi Alexa ku Francisco? Mas, mas nhos obi, mas nhos, nhos, mas nhos leba-nu pa frenti. Pamodi nhos obi li, muito importanti. Francisco Carvalho É povu. Anhos ti inda nhos ka ntende ki Francisco Carvalho é povu. Ti inda nhos ka ntende ki Francisco Carvalho é Cabo Verde. Francisco Carvalho é koitadu. Francisco Carvalho é piskador. Francisco Carvalho é agrikultor. Francisco Carvalho é pastor. Francisco Carvalho é kondutor di taksi. É kondutor di iasi. Francisco Carvalho é rabidante. Francisco Carvalho é pexera. Francisco Carvalho é kriansa, é jardin. É skóla primária, é skóla sekundária, é liseu, é universidadi, é kuléjiu, é infermeru, é, é dotor, é profesor, é pulísia, é duenti. Francisco Carvalho é pulidor. Francisco Carvalho é tudu, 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 tudu di Kabu Verdi. Anhos di kuantu más, más nhos ataka Francisco Carvalho, más Francisco Carvalho nhos pintxa-l pa frenti. Nton, pur isu ki N kre fla ku nhos, fala ku nhos muitu inpurtanti. Francisco Carvalho, gósi li, kel ki nhos ataka Francisco Carvalho, nhos pintxa Francisco Carvalho pa primeiro-ministru. Anhos dja nhos disfaze Ulisses pur konpletu, dja nhos faze mpd pur konpletu, nhos leba Francisco pa Tribunal Konstitusional, anhos nhos poi Francisco na kau mas altu ki ten. Abo atxa kuma é PICV ki sta la? Nhos ka ten kabésa. Agora xa-me papia li pa es intende un kuza li. Abraão Vicente é governo ki pô la. Governo é formadu pa más di 20 ministru. Governo ki ta goberna, ki é puder administrativu e ezekutivu di Kabu Verdi. É governo ki ta administra Kabu Verdi interu. Não, mas N sta na live, N sta na live, N sta na live. Gosi li ka ta da pa N papia, N sta na live. N sta na live, ok? N sta na live. Nhos obi li, governo di Kabu Verdi, governo di Kabu Verdi é, é órgão más grandi, más poderoso ki ten na Kabu Verdi. Pa destruí Francisco. Es ka pode ku Francisco, agora é presidente di Câmara lá de São Filipe. Agora um secretário geral de PAICV, PAICV tudo encadjado. Ku Rui Semedo, na mãe, ki nem pa ben Merka pa ben visita militante ka pode ben pamodi ka ten dinheru. Si ten dinheru e ka ta tra di se bolsu. Anho nho sa ta brinka ku mundu. Abo, abo, kuzê ki nhos ka pensa? Nhos odja un koza li. Abraão Vicente dislokadu di dos pasta. Nho, djentis, nhos intende kuzê ki kuzê ki djentis faze. Nhos intende kuzê ki djentis faze. Djentis faze un kuza ki nunka, kel eru la ka ta kumitedu nunka mais na Kabu Verdi. I primeru nu ta ben analiza un poku kuzê ki Rosário Rosário skrebe. Rosário skrebe un koza mutu inpurtanti ki e xa-m oi si N tene li si ni sta N ka tene-l, N ka pô-l. Rosário fla ki prizidenti i PAICV, kúpula di PAICV kumete omésmu éru ki mpd kumete ku Francisco. Kuantu más mpd ataka Francisco, más Francisco bai pa 11 mil votu di vitória. Kuantu más es ataka Francisco, Francisco pasa di 980 votu di vitória riba di mpd, ki é Oscar na puder, mpd deriba di Francisco, es leba-l tribunal. E imajina, é tribunal di kontas, di finansas, di kontroli di kel-li, di kel-la. Anhos leba-l go pa Supremu Tribunal di Justisa. Anhos ka tene kabesa, kuzê, mos? Ago nhos obi kuzê kontise li. Abo kel Abron, Abron tradu di dos pasta pa ben konkore ku Francisco Carvalho. Abo kel-li nhos ka ta para pa nhos pensa? Abron tradu di dos pasta di Ministru di Kultura i Ministru di Mar pa ben konkore ku Francisco na Kambra di Praia. Na Kambra di Praia, N ka sa fala nhos na PAICV, na Kambra di Praia, na, na, na kapital di Kabu Verdi. Guvernu ku tudu ses delegadu, dirigenti, es disloka mudjer di enbaixador di, di Kabu Verdi na Portugal, mudjer di Diku, pa ben fika prizidenti di asenbleia di pa ben pa ben fika prizidenti di asenbleia di lista di Abraão Vicente, ki ti inda sta la gosi na opozison, botadu la dentru di asenbleia munisipal di di Kanbra Munisipal di Praia i e es disloka tanben Diku pa ben pa Kabu Verdi komu enbaixador es ben mete-l na guvernu. Abo nhos imajina kuzê ki kontise? Mo nhos é besta propi. Nhos é. Abo Francisco Carvalho poi Ulisses reforma governo. Reforma governo não, aquele é que é reforma, é reforma governo pamodi traze tudo kes algen di reforma, tudo bedju, e ben poi no governo e corre ku tudo kes monti menininhas ku rapacinhos, e poi só kes bedju. Kes algen ki staba, Agostinho, Figueiredo, e un monti des. Anho nhos ka tene kabesa? Nunhas, anho nhos ka tene kabesa? Anho, agora go, PICV go ki un gota di agu, nha gente. PICV, anho nhos ka tene kabesa? Abo, e, Francisco derruba o governo, agora nhos. Não, nhos ka sta bom di kabesa. Agora tem um diferença entre Abrão Vicente ku ku Nunes. Abo Ulisses perde, mas fica no governo. Abo Ulisses perde, mas fica no governo. Agora Rui Semedo, que eu não tá fica. Julião, Nhos ba ta pripara nhos maleta pa nhos bai pamodi nho nhos ka mestedu na kaza di PICV. Purki tanbe Nuias ruma bu maleta bu kanba pa Son Filipi pamodi nu ka mesteu la na. Gentis, N ta fla nhos un koiza di fundu kurason, pa tudu kel dor di kabesa li ki es da Francisco ma es omenta Francisco abo Francisco viaja tudu kau anho nhos poi Francisco kamba tudu kobon tudu ladera Francisco fla maior koiza ki kontise pamodi nhos fazel konxe Cabo Verde problema real di Cabo Verde Nton kuzê ki ta kontise eli kuzê ki ta kontise nton Nuia Silva Julion Correia Varela i Rui Semedo anho nhos poi Francisco ba Kutelu nhos poi Francisco ba Ladera nhos poi Francisco ba tudu Ribera abo Francisco sa so na tilifoni abo di manera ki nhos faze Francisco nhos projeta Francisco ki Ulisses dja na medu pa abo Francisco ba tudu kau abo tudu mundu dja konxe Francisco nhos sa ta odja un dimensão ki nhos faze abo kela nhos trilha nhos faze un trilhajen di Francisco pa kon ki ora ki Francisco rinka nhos di la Francisco é sta na tudu kutelu di PICV, tudu konselhu di Kabu Verdi, tudu delegadu, tudu militantis di PICV ki sta spadjadu na tudu lugar, kanpanha dja kumesa pa legislativa. Ten ki ben trasadu un planu, kel-li é pa Francisco Carvalho, ten ki ben trasadu un planu ki kes militanti na kada konselhu ki bu ganha, kes militanti di bo ki sa ta kumesa dja kanpanha di gosi li pa legislativa, bo pamodi Francisco sta na tudu lugar, Francisco, voz di Francisco sta un eku. Agora kuzê ki ta kontise? E, e governu di Kabu Verdi kria tomaba Kambra. Francisco ka da-l. Es pidi txabi pa bota txabi. Francisco ka da txabi. Agora go, Julion ku Nunes ku Rui Semedo es tene txabi. Abo nho nhos kre bota txabi. Anhos, Francisco ka pidi nhos txabi no, nhos ki sa ta bota Francisco txabi. Você pamodi? Pamodi, em primeiro de tudo, nhos sa ta kema nhos carreira política. Rui Semedo Kel un mandatu li ki sa falta un 11 mes, diputadu na asenbleia. Rui Semedo, abo na PAICV bu ta fika ku ganda xinta pa bu ten un kargu mas e pa bu ba raforma bu kabesa na bu trabadju ki bu ta sta nel. Pamodi N ka se si diputadu ta raforma, si tan bu ka ta raforma, tanbe prizidenti di PAICV bu ka ta raforma. N ka se na undi nhos ta ba kanba. Julion Correia Varela, Abo dja-u dura ta vive na mama na PAICV. Nton, abo tanbe, anhos é ton nosenti, anhos é ton pikinoti, ton ganansiozu, anhos é ton maldozu ki nhos faze mal a nhos kabésa. Djentis, nhos obi li, algen di mpd sa ta fla ki PAICV sa sai mas frakisidu. Nhos dexa di dodisi. Anos é ka PAICV, anos é Francisco. Abo na undi ki Francisco sta, PAICV ka sta. Abo so Francisco toma PAICV é bomba. É hora da nossa morte, amém. Abo so un kuza ki djentis ka sa ntende. Francisco é mas grandi di ki partidu. Francisco é mas grandi di ki ki Asenbleia Nasional. Francisco é mas grandi di ki Repúblika. Francisco é Repúblika di Kabu Verdi. Xa N ka fla mas grandi ki Repúblika di Kabu Verdi, mo Francisco é Repúblika di Kabu Verdi. Francisco dja, dja, dja Francisco é sta na Holanda, na Fransa, na Itália, na Itália, na undi ki sta kabuverdianu. Ki governu di Kabu Verdi ka alkansa na undi ki Francisco kansa. Nhos sabe ki governu ten kabuverdianu la Xina ki é Francisco. Governu nunka ka sa pensa nes la Xina. Sa kabuverdianu tanbe la na Guiné-Bissau, la na Nigéria, na tudu, na tudu lugar dja bira Francisco. Abo Rui Semedo faladu komu professor. Nton, e ta ba fika professor. Rui Semedo ta fika professor. E ta, e ta reforma komu professor. E ka ten nada de faze la na kel lugar. Obrigadu, Manuel Batista. Reforma pa professor. Nhos ba ranja otu trabadju pamodi na PAICV, akredita, Francisco sa ta ben labanta un PAICV ki é kel ki Cabral ta sunha, un PAICV di povu, ka un PAICV di elite, ka un PAICV di kopu leti. Francisco sa leba PAICV pa tudu kobon, pa tudu ladera, pa tudu kutelu. Francisco sa ta ben transforma PAICV ku tudu koitadu ten asesu a ten un postu di trabadju, a ten un kondisons di vida midjor, a kon ki ses fidju tanbe ten asesu a skola, a saúdi, a suguransa, a transporti. Francisco Carvalho é más di ki PAICV. Djentis, nhos ntende un koza li. Un líder é más di ki partidu. Martin Luther King é más di ki kantu el staba, é más di ki republikanu. Nelson Mandela é más di ki tudu apartheid ku tudu. Tudu, abo tudu líders é más li, Venâncio Mondlane gósi li la na i, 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 la na la na Moçambique, el é más grandi di ki partidu Frelimo ku tudu kes partidu ki es ten dentu di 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 di, di Moçambique. Tra, Ibrahim Traoré ka ta papiadu na partidu. Ibrahim Traoré ta papiadu Ibrahim Traoré. El, el ta djuga bola, el é agrikultor, el é piskador, el é povu, el é mudjer, el ta suporta se, el ta labanta se país, é ekonomia, é trabadju, é saúdi, é da tudu kondisons a se povu. Ker dizer, partidu son koiza di si ki ka sa ntendedu. Partidu sa ben perde puder. Pamodi partidu é dividi. Rosário, Rosário Luz, é ka, é, é, gente, é faze un análise espetacular. É fla ki dif, e Francisco Carvalho, é fla ki Francisco Carvalho, pá, ntende kel coisa, ntende el. É fla ki Francisco Carvalho, es faze imagen di Francisco Carvalho cresce mais inda. Kuzê ki ta kontise? Abo Francisco Carvalho sa ta ben kaba ku partidu, sa ta ben fika povu di Kabu Verdi. Ta fika PAICV, ma é povu di Kabu Verdi. Povu debe fika sima di partidu. Partidu kantu PAIGC txiga Kabu Verdi, PAIGC fika sima ariba di povu, ta manda, ta disfaze, ta faze tudu kel ki es pode faze. Es faze kel ki es podia, ka sin? Mas es es fika la di riba, povu fika li di baxu. Dispôs ki dadu dimokrasia, partidu PAICV ki é MPD fika la di riba, povu fika ma baxu. Nton povu senpri podu dibaxu di partidu. I es panha es dividi familia ku familia, vizinhu ku vizinhu, amigu ku amigu, algen dentu di mesmu ilha kontra konpanheru. Nton Trump ki tene partidu, Trump ka ten partidu, nha sabe? No, no, para. Uh, i Nairon i Kamati. Trump é republikanu, ma republikanu sta baxu Trump. Trump, Trump ka ten konta ku republikanu. Trump ten Ten kel ki sa fazi Make America Greats Again. Republikanu ta ganha pamodi Trump ki sa frenti. Nton Francisco é si, Francisco é kel omi ki sa fazi Cape Verde Greats Again. Francisco kre trazi povu di Cabo Verde pa frenti. Nton kel tudu atakis ki Nuias, ki Rui Semedo, ki Julion, tudu falkatua dentu sekretaria. Tudu kes konpra di konsiensia, tudu N oia un entrevista ki Nuias fla ki e pidi diálugu. Abo Francisco ka anunsia sondajen, nhos obi? Abo, nhos odja un koisa li, nhos, nhos di, es ka tene stratéjia, es ka tene planu, es ka tene vizon, es ka sabe kuandu es ta para, es ka sabe kuandu es ta ataka, es ka sabe kuandu es ta vira. Ker dizer, sima dja es leba Francisco pa Supremu Tribunal di Justisa, ke sa ta fla ki é Jorge Lopes, Jorge Lima Lopes ki leba Francisco pa Supremu Tribunal di Justisa ku un, ku un, ku, ku un folha ku karimbu di PAICV nel, pa konke un prublema dentru di partidu, ki é un prublema judisial ki PAICV ten konselhu jurídiku dentru di PAICV, un koiza ki staba tudu rizolvedu pa tinha ileison dia 30, kuzê ki es faze? N ta, djentis, nu para li nu pensa djuntu. Nhos ta atxa ki Jorge Lima Lopes ten kapasidadi ô ten puder di el sô, el sô, pa faze kel trabadju la? Nhos responde-m. Gentis, N krê fla nhos un koza muitu inpurtanti, muitísimu inpurtanti. Nuias, Rui Semedo, Julião Correia, José Maria Neves. I i i primeiro ministro di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, MPD, Abraão Vicente, Jorge Santos, tudo kel ekipa interu di MPD, tudo sabia di es prosidimentu di es poi bode spiratóriu ki foi Jorge Lima Lopes pa ba entra ku un prusesu kontra Francisco, un prusesu ki ka ten pé, ki ka ten kabesa. Nton, kuzê ki N krê fla nhos muitu inpurtanti. Just 9 minute, 9 minute, ok? Nton, kuzê ki N krê papia ku nhos? 9 minute, just 9 minute, 3:30. Nhos obi li, gentis. Nton, kuzê ki ta kontise? N krê papia ku nhos un koza muitu inpurtanti. Francisco Carvalho, dispôs di tudu kes lokura ki es faze, es fortalise-nu. Abo, kuantu más nos nu faze vós, abo tudu kes live ki N fika ta faze, tudu kes post ki Manuel Alves fika ta faze, tudu kes post ki Bela Veiga Yuka ta faze post, ta faze vídeo, tudu kel ki Onda Amarela fika ta faze a favor di Francisco, tudu algen ki trabadja ku Francisco, ma tudu algen, sen exseson, Mário Carvalho e ten Mário Carvalho, Calikas, tudu algen, gentis, tudu nos, N ka ta konsigi fla tudu algen. Pamodi un monti di algen ki faze es kanpanha di pa Francisco pa luta ku kes koruptus i bandidus. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inportanti. Kuzê ki ta kontise? Kel-la é leba Francisco pa kaza di tudu algen, pa tilifoni di tudu algen, pa tudu rubera, pa tudu kutelu, pa tudu skola, pa tudu trabadju, pa tudu, pa tudu braku. Ti na paródia algen fika ta odja live. Algen na paródia ta odja live, ta odja kontisimentu. Abo algen na diskoteka ta odja, ta odja Facebook. Abo madrugada. Nton, algen ta trabadju na karu, algen na trabadju, algen na kaza, algen na mar, algen na tudu lugar ta odja live. Algen ta odja jogu di futebol ta odja live. Abo di manera ki nhos ki, ki, ki nhos fazenu trabadju nos tudu. I Francisco Carvalho kada vez más aumenta. Kes algen ki ka sobiba, ki staba un kuzinha na dúvida si tudu dja bira Francisco, pamodi injustisa. N sa tirmina live, gentis. N sa tirmina live. I povu di Cabo Verde sa ta luta kontra injustisa, kontra diskriminason, kontra pobreza, kontra abuzu di puder. Kuzê ki es es faze? Es es faze abuzu di puder na PAICV. Abo kel prubléma ki povu sa ta sufri del, es es ba mexe la na prubléma ki povu sa ta sufri. Abo ku tudu sufrimentu ki algen sa pasa ku Ulisses Correia Silva, ku sistema di Cabo Verde, agora dentu di PAICV es sufoka militanti. Abo militanti di PAICV ku ganda kaba ku Ulisses Correia Silva, ku MPD, agora nhos ki é irmon ki nhos ta fla kamarada. Nhos ta fla ke nhos é kamarada. Ago ki kamarada? Abo nhos pega nhos panha kes militantis di PAICV, mudjeris di PAICV nhos pa nhos, anho nhos ka sabe nen kuzê ki nhos faze. E ekipa di Francisco, nhos ekipa di Francisco ka leba nuias, ka labanta prusesu na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Por kauza tudu é kamaradagem pa fika tudu dentu di partidu. Também sobri bulitin di votus ki bulitin di inskrison ki nhos fazi un kaderneta moda Gentis keli kon ten ki ta kel palavra li N ka kre koba nhos ma xa N ka koba pa ska fla ma N ta fazi video pa koba N sa ta ben traba un dos palavra pa N fala nhos Nhos fazel moda ratxa kel kau pamodi nhos fazi inskrison Anhos nhos ka faze inskrison. Anhos nhos ki nhos abo inskrison é pa algen ba inskreve. Anhos e nhos ki ami ki nin ka ta sede ba nhos ka meste fazeba inskrison di militanti. I asetadu so di fogu ku Merka. Francisco ka reklama pa leba nhos tribunal. Nada Francisco ka faze. Dispos nhos panha algen di lista di PAICV nhos tra fora. di MPD. Anho nhos mata militanti, anho kel militanti ki sta xatiadu ku guvernu di Cabo Verde, ki tene gana pa PICV ganha, abo nhos das mas forsa. Kuzê ki nos go nu faze? Nos ki é povu, ki odja luz na Francisco. Abo no kumesu ta bo nhos abuza na nos. Nhos kre kortanu aza. Nhos kre kalanu. Nhos kre toma PAICV kustu ki kustar. Nhos kre rinka Francisco pa ka konkore. Abo en vez di nhos sa ta pensa na ileison, nhos poi ileison suspendedu. Ten algen ki kunpra bilheti pasaji, ten algen ki poi otel, ten algen ki ki bai di un ilha pa kel otu, ten algen ki bai di un país pa kel otu, ten algen ki bai di un kontinenti pa kel otu, ten algen ki tra se ora di trabadju, se dia di trabadju. Nhos ka, emo, bo kuza ki nhos nhos faze. Nhos poi algen ku raiba di nhos. I dispôs, u ke inkrivel, nhos panha nhos lonba Francisco la na tribunal. Aí nhos pensa, é Francisco ki nhos poi na tribunal? É ka Francisco ki ba tribunal, não. Nhos panha PAICV, nhos poi na tribunal konstitusional. Anhos é dodu propi. Panha, abo go, presidenti Rui Semedo ka ta faze nada. Julião ka ta faze nada, Nunhas visi-presidenti ka ta faze nada. Abo ki dia, djenti, nhos para di nhos rifliti, ki dia ki un presidenti ta lebadu pa, pa Tribunal Konstitusional ti inda Rui Semedo ka papia un palavra, es sta tudu trankadu i kaba tribunal ki suspendi ileison ki Alex fla, kel-la é lokura. Abo ki dia ku ta lebadu tribunal bu ta fika boka kaladu, bu ka ta rispondi, ka ten un prosesu. Agora, mi N ta pidi. N ta pidi ki Francisco ten ki labanta un prosesu. Purki paicv ka pode fika si na mon di kes disgrasiadus la. Purki un paicv tudu dizorganizadu si. Un paicv ka ta konsigi. Un paicv di korupson, un partidu ki pasa, es es pasa sima di statutu di paicv. Anho nhos panha avion, nhos poi ta anda na mar, nhos panha barku, nhos poi na tera, nhos panha karu, nhos poi na na altura. Mo ki ta funsiona? Abo e prinsipiu, avion e fetu pa vua, barku e fetu pa anda na mar, karu e fetu pa anda na tera. Anho nhos panha, nhos trokola tudu kuza, mo ki ta fika? Nton, kuzê ki nhos faze é un disgrasia ki nhos faze, nhos da tiru na nhos kabesa, purki Tudu juiz dja intende dja persebe nhos inkonpetensia. Tudu advogadu ki sta dentu di Kabu Verdi dja intende nhos inkonpetensia pamodi jornalistas di Kabu Verdi ki sta tudu boka kozedu ki es ka pode papia pamodi sistema ta mata-s. Es sa ta spera pa es grita liberdadi. Dia ki Francisco ganha legislativa. Djenti, nhos ta oia tilivizon di Kabu Verdi, nhos ta oia rádiu di Kabu Verdi, nhos ta oia jornal, nhos ta oia tudu kel algen ki sta frontadu ta disfronta. E labanta brasu bu grita nos liberdadi, labanta brasu nu grita nos liberdadi, Francisco Carvalho, grita, grita Francisco. Lova Ómi ki ben liberta povu di Kabu Verdi Pamodi kel é libertason di povu di Kabu Verdi Kel di Kabral é di libertason di Giné i Kabu Verdi Kel é di povu di Kabu Verdi Nton pur isu ki N ta fla nhos Tudu mundu konpartilha Francisco Carvalho Kes ataki tudu ki es faze li es faze-nu más fórti Francisco Carvalho gósi el é un super-ómi Francisco Carvalho gósi li é nos líder, nos sol Francisco Carvalho é futuru é prezenti. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ta ben internasionaliza Kabu Verdi. Francisco Carvalho ta xinta la ONU pa fala di kel Kabu Verdi ki nos tudu ta sunha, pa nu xinti orgulhu. Pa nu é Francisco ta fala sobri prujetu di transforma água di mar, di piskador, di di konserva di pexi, di disportus náutiku, di nos agrikultura, di di nos kultura. Di tudu kel ki é Kabu Verdi, universidadi, kuléjiu, Kabu Verdi é riku. Vulkon di fogu, sol, inerjia sular, inerjia eólika. Mo, el Francisco sa ta ben, el Francisco sa ben, tudu mundu ta ben konxe Francisco. Inda es ka konxe Francisco, nau. Anos é nu spadja Francisco pa tudu, el ta ba Palop ja, el sta dentu di Palop ta bai. Francisco ta ganha, Francisco ali. Ora ki Francisco bai pa ONU ba papia, tudu pulítiku ta ba deta ta pensa. Pamodi Francisco dja sai balizadu na diskursu. Pamodi diskursu di Francisco é amor. E Áfrika precisa de algen ki ta ama se povo, ka bandidos. Nton, djentis, N ta para pa li, N tene konpromisu. Txau, txau. Deus ku nos, nhos konpartilha pa tudu kau. Viva Francisco! Nhos da un dedu pa altura rápidu la, pamodi N sa ta sai gosi li. Un dedu pa altura pa Francisco. Txau, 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 txau. I love you guys. Txau, txau. N tene konpromisu gosi li. Txau, txau, txau. Tudu mundu da un dedu pa altura pa Francisco, da dedu pa altura antis di fitxa, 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 antis di fitxa. Francisco, Francisco, Francisco é nho ki nu kre. Francisco, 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 Francisco Carvalho, Francisco. Txau, txau, txau.